Ndakubamba mqoke namhlanje. Udala ndakuzingela. Tata. Yakuva kwezi sifihlo umane unyuka pha unyuka. Hayi kakunyuka apha kum namhlanje. Khe ndive uba ithini word of the day. Masithi word of the day. Ezawusithatha isithwala isiweze. Tyhini. Masiye pha kulaa ncwadi kaLuka. Awu madoda. Ichapter 1 uverse 37. Ngokuba uThixo akho nanye into emnqabeleyo. Ayisukani madoda. Le nto ithetha ukuthi xa sikweli xesha enyakeni sawugqitha uthwalwa nguThixo kuzo zonke ezi ntsuku sihambe sisiwa siphinde sivuke. Okubalulekile into masiyazi ngoku into yobana nayiphini into ibikuxekile ayisukani madoda apha ebudeni bonyaka. Yazi into okokubana ubuhamba endleleni egqityiweyo ngoba kaloku uThixo ube sitsho ngomlomo kaLuka esithi akukho nanye into emnqabeleyo. Ayisukani madoda. Masiyithathe le nto siyidibanise nala madoda mathathu uShadrach, uMeshach noAbednego babe sebungxakeni besebuthathakeni kodwa kuyo yonke loo nto leyo azange barivese. Tyhini. Bayathathwa ke ngokwemveni kwabo kwayo yonke into nokwethemba kwabo uThixo wabo. Madoda. Bafakwa ezikweni lomlilo. Athi lo kumkani mali phinda-phinde iziko. Ulibele into enye into okokubana ukhona umnikazi womlilo. Athi xa emncomayo athi unguThixo ongumlilo oqothulayo. Sele fakwe la madoda bayothuka abafaki. Bothuswa into okubana kukho umphinzi wendoda okanye umthinzi ongumntu wesine kwakweli ziko linye obonwayo. Ayisukani madoda. Eyona nto ndizama ukuyitsho umphulaphuli nayiphina imililo ogqithe kuyo yazi into okokubana noba bufakiwe kuyo bekhona umnikazi utsala ubuhlungu bomlilo. Xa siwela masiwele ngala mazwi athi nokubana phaa ku-Isaya athi nokubana singafakwa emililweni kodwa soze sirhawuke nonwele. Athi xa igqitha lo mbhali athi nokubana singade sibe siyantyuliselwa emilanjeni kodwa sontyuliseleka. Isizathu sinye sihamba nomnikazi wendaba ngoba apho ukhe washiya khona umnikazi wendaba uzawufumana ubulaleke endleleni ngoba umnikazi wendlela mshiye ngemva. That's the word of the day. The word that esizawukrosa ngayo over to 2026. Come 2026 sihamba noThixo engekho nanye into emnqabeleyo. Izinto ezizakwenzeka ngo-2026 uThixo knew before even we were born. Utsho kuJeremiah kaloku ukuthi ndakwazi ungekabunjwa nakwisibeleko sikama wakho ndakwenza umprofethi wentlanga. Loo nto ithetha ukuthi kwizinto zonke sinazo masazi into yobona ukhona umnikazi wendlela. Hayi ivale bawo. Ndiyayivala tata. Ivale bawo.